Гъэтхапэм иплӏым имэфэкӏ мафэ хигъэунэфыкӏыгъ Еджэркъуае ичылэ дэсэу Бжьэц Любэ Абдулахь ыпхъу. Ащ ыныбжь илъэс 72 хъугъэ. Мы бзылъфыгъэр чылэм зымышӏэ дэсэп, ыцӏэ мыхъункӏэ аӏуагъэп, ищытхъу нэмыкӏ зэхахыгъэп. Зы мэфэ закъуи уцугъэп, лажьэзэ къыхьыгъ. Зэо ужым щыӏэныгъэр къэзыӏэтыжьыгъэхэм зэу ащыщ. Анахь къыхэдгъэщынэу тыфэягъ илъэс 43 зэхъум Любэ ежь имылъкукӏэ иамал къыхьэу ыгукӏэ фаеу хьаджэ зэрыкӏогъагъэр. Имэфэкӏ мафэмкӏэ фэгушӏонхэу Бжьэцмэ яунагъо еблэгъагъэх Еджэркъуае чӏыпӏэ коим ипащэу Брафт Руслъан, чылэм иефэндэу Бжьэц Пщымаф ыкӏи имамэу Пыщтыкъ Байзэт. Кӏалэхэр къыпфэгушӏон тыкъэкӏуагъ непэкӏэ къоджэ тхьаматэри къоджэ ефэндри къыпфэкӏуагъ. Арышъы, пшъэцӏхэм ар къэгъэгъэ дахэ къыпфахьыгъ. Ай дыкӏыгъэу мыхэм ежьым къаӏон. Алахьэм псауныгъэ пытэ къует, Люб. Уишӏуагъэшхо чылэм икӏыгъэу щытшъ Алахьэм псауныгъэ пытэ къует. Уиунагъо, уисабый, уисабыйхэм ясабыйхэр, уибыныжьхэр. Мыр мыдеемди сэ къэсӏотэщт мыкӏэ мыбгъумкӏэ Аят Курси, мыкӏэ Ясин сурэм икъегъэжьыгъ. Кӏо гузэгу сыхьатыр иту щытшъырэ. Мары сыхьатым. Тхьэм фегъэпсэу илъэсищэм Тхьэм фегъэгъашӏэ. Сэ слъэгъуам хуэдэ Тхьэм фегъэлъагъу. Инэу тыбгъэрэзагъ къуаджэмкӏэ гущыӏэ хэмылъэу арышъэрэ фэдэ щыӏэп тыкъыпфэраз Алахьэр разэ къыпфэхъун. Илъэс тӏокӏищым ехъугъ Любэ Бжьэцмэ яунагъо ащыщ зыхъугъэр. Ишъхьагъусэу Къадырбэчрэ ежьрэ сабыищ къакӏэхъухьагъ ыкӏи зэралъэкӏэу алъакъо къытырагъэуцуагъ. Любэ лъэшэу игуапэ хъугъэ уасэ къыфашӏэу ыдэжь хьакӏэ лъапӏэхэр къызэреблэгъагъэхэр. Илъэс тхьапш хъугъа Бжьэцхэм узэрянысэр? Ищэ, 242 апхуэдиз хъуауэ сырис. Лӏыжьымрэ сэ дызэгъусэ апхуэдизкӏэ. Тыдэ ӏоф зыщыпшӏагъэр? Матэфы губгъуэ щытщӏахэр. Зы махуи дыщысап дылэжьамэ. Сабый тхьапша уиӏэр? Щы. Пхъорэлъф, пхъорэлъфхэр тхьапша? Пхъорэлъфхэр мащӏэ. Щы къудей сиӏэр. Си пхъум, си къуэм цӏыкӏитӏ иӏэ. Адрей си пхъум абы цӏыкӏитӏ, цӏыкӏищ иӏэкӏэ ара сиӏэр. Мащӏэ сиӏэр. О хэта къыпкӏэрысхэр? Сэ си къуэ къыскӏэрыс. Сахуэрэз атӏэ си быным сахуэрэз. Мы непэ уади къекӏолӏагъэхэм сыда къяпӏолӏэн плъэкӏыщтыр? Укъяжагъа уади моущтэу къэкӏонхэу шӏухьафтынхэр къыуатынэу? Тхьэ фигъэпсэу зэкӏэми. Алыхьым фи гъащӏэ кӏыхьышхуэ ищӏ, илъэсищэм къехъу Тхьэм фегъэгъащӏэ. Фыпсэу фи бынхэри фи гъусэу, фи щхьэгъусэ цӏыкӏухэри фи гъусэу, фызэдэпсэу Тхьэм фыщегъэӏэхэ зэкӏэри. Сэ зэслъэгъуам хуэдэу Тхьэм фегъэлъагъу. Сежьэжакӏи, си къуэ къишэщи, джа апхуэдэу фи щӏалэ цӏыкӏухэми къашауэ, фи пхъу цӏыкӏухэри дэкӏуауэ Тхьэм фегъэлъагъухэ. Гъащӏэ кӏыхьышхуэ фыхъу. Тхьэ фигъэпсэу уасэ къызэрыкӏуамкӏэ. Ыпэкӏэ къызэрэхэдгъэщыгъэу Любэ лъытэныгъэшхо рахэу шӏу алъэгъоу зэрэщытыр. Иӏахьыл гупсэхэм гущыӏэу къыфыраӏолӏагъэхэм ар къаушыхьаты. Зимэфэкӏ мафэм Тхьэ уфелъэӏунэу щыт егъашӏэм къызытхэхьам щегъэжьагъэу мыр къызытхэхьам тэ тыпшъэшъэ цӏыкӏоу джэгум тахэтыгъ. Джай щегъэжьагъэу егъашӏэм ин-инэу гущыӏагъэу зэхэтхыгъэп, егъашӏэм тыгу хигъэкӏыгъэп. Джы мыр тыщ унагъом фэдэу тыкъэкӏошъы тыщыӏ тырипщыпхъу. Псауныгъэ пытэ иӏэнэу, щыӏакӏэ дахэ иӏэу, къылъфыгъэмэ адэтхъэжьынэу. Джа къыгъэшӏам къыхэхъоншъы илъэсишъэм нэсыгъэу джа фэдэу дэхэ цӏыкӏоу шъукъэкӏуагъэхэу нынэ Тхьэм шъуегъэлъэгъу. Я амин, я Алахь, псауныгъэр ашъы анахь лъапӏэр, псауныгъэ пытэ дэгъу дэдэ иӏэу, джа исабыйхэм яхъяр нэмыкӏ ымылъэгъоу, мы унэм хъяр нэмыкӏ къимыхъухьэу, тэри тэ тыщэу тиӏэр арышъы, тыкъэкӏошъы, джы мы фэдэ къабзэ нэпӏэ онтэгъу къытахырэпшъы, я амин, я Алахь, джащтэу илъэс мин Тхьэмэ зэдарегъэгъашӏэх. Шъори тхьашъуегъэпсэу нэ. Уасэ къешъухыгъ, уасэ къешъутыгъ, жъугъэиныгъэ, жъугъэлъэпӏагъэшъы. Илъэс мин Тхьэм шъуегъэгъашӏэ. Шъуитетыгъохэр лъагэу, мы советэу шъукъыздикӏыгъэми я амин, я Алахь. Нахь дэгъоу организацием зиушъомбгъунэу, хэхъо зэпытэу, мы тхьамэтэ цӏыкӏоу къэкӏуагъи сыди зэкӏэми шъуитетыгъохэр лъагэу нэ, шъуяшӏокӏэу. Районэу щыӏэхэмэ илъэс мин Тхьэм шъуегъэгъашӏэх. Сэ сшыпхъу пхъорэлъф. Сэ илъэсипшӏ сыныбжьэу мыр къащагъ. Илъэс 202 хъугъэ къызытхэсыр мыгъэ. Сцӏэ сянэ ыцӏи къыӏуагъэп, мо щытым ыцӏи къыӏуагъэп, хэт ыцӏи къыӏуагъэп, зэкӏэми цӏэ тиӏ. Сянэ Синэфын риӏотыгъэ, сэ сыДухбарин. Илъэс 202 хъугъэшъы сызэрыДухбарин. Тыфэраз, тыщ тиӏэп тӏорэп, сяти сиӏэжьэп, сяни сиӏэжьэп, арау тыщэу тиӏэр мары. Арышъы, ибынхэми тафэраз, ежьми тыфэраз, тиунэм фэдэу тыкъэкӏошъы, тыщэӏэшъы тэкӏожьы. Арышъы, джыри бэрэ-бэрэ тиӏэнэу. Шъори мафэкӏэ Бжьэцым ящагу тыдэхьэгъагъ шӏу, илъэсишъэ хъугъэу шъукъэкӏуагъэу Тхьэм тегъэлъэгъу. Тыфэраз. Фэразы, тхьафегъэпсэу. Непэ сянэ имэфэкӏ маф, псауныгъэ пытэ иӏэнэу, гъашӏэ иӏэнэу тыфэразы сянэ типӏугъ, тилэжьыгъ, чылэми дэгъоу хэлэжьагъ, дунаим зи пари гонахь телъэпшъы, зэкӏэмкӏи тыфэразы. Псауныгъэ пытэ иӏэнэу ары, гъэшӏэшхо Тхьэм къыритынэу. Нысэу кӏэрысхэр уафэраз ахэм? Тафэраз, синысэхэри нысэ дэгъух, къэкӏох, къыпылъых, дэгъоу къыфыщытых, зэкӏэмкӏи сафэраз. Ахэми тхьаегъэпсэу ясэӏо. Илъэс тхьапш хъугъа Бжьэцхэм узэрянысэр мы унагъом къызихьагъэр? Мы унагъом сыкъызэрихьагъэр илъэс 92 хъугъэ. Непэ. Таущтэу къыппэгъокӏыгъагъэха? Дэхэ дэдэу, машаллахь, сыпэгъокӏыгъэх, сагъэсагъ, сымолодойти. Дэгъоу къысфыщытых, сянэм фэдэу къысфыщыт. Уигуащэ непэ имэфэкӏ. Ары. Тхьэм джыри ай фэдиз Тхьэм къырегъэгъашӏ. Псэу тхъэжьэу. Тикӏэсэ дэдэу тыкӏэу теупчӏыжьы тымышӏэхэрэмкӏэ тигъэсагъ дэгъоу, тхьаегъэпсэу. Бжьэц Любэ Абдулахь ыпхъу фэдэ цӏыф дэгъухэр уичылэ ыцӏэ дахэкӏэ агъэӏумэ зымыуасэ щыӏэп. Идунай мамырэу, псауныгъэ пытэ иӏэу гъэмин къыгъэшӏэнэу тыфэлъаӏо. Кучмэз Натӏусь, Сергей Лабынцев, Кощхьэблэ районым икъэбархэр.